Brate, može freestyle, brate. Normalno da može, hoćeš da ti pustim matricu ili? Tempo, brate. Ajde, čekaj. Jebem ti bre, hip-hop, jebem bre, malo bre, svima bre, znači bre, jebem vas bre, sve usta bre. Nemate bre pojma bre, o repu bre, ne znate bre šta je rep bre. Ne znate bre, ništa bre, razumiješ bre, ne naserete bre više bre, kakav bre, freestyle bre. Evo ga sad, jem. Ko bre, da bre, vrate, narodnjaci zakon, Pavle, brate. Do jaje. Više niko da priča bre o nekom freestylu, jer ta priča je bre nesla i hip-hop je nesla i cela ta čapi, razumiješ, i ako neko želi da zna šta je rima, nek me tapi, kao brate papi ove bre, ove, i njega prima bre, jer brate imamo mnogo zima, i nek dođe svako na našem da se cima, brate, ove zadana rima, brate. Dobro večer, alo. Dobro večer, dobro večer. Dobro večer. Evo ništa tu pričamo, kako se zove. Pozdravljamo emisiju i sve vodimo, gledamo cijelu ekipu, brate, i Black Boya, brate, i Black Boy Palačin, bre, taj fazom, brate, čujemo se. Aj.